Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi summa jami'u walihi min anbiya'i mursalin wa awliya'i wasyuhada'i wassalihin wa sahabati wat tabi'in wal ulama'il musannifin husan syala sya'ul qadir ajilani qadasallahu wa sirullah wa jami'u awliya'i tisah sunan wa isa wa sunan kiri sunan derajat Sunan Al-Joko Syekh Abdul Rahman Joko Tinggi Wasiban Habib Abdullah bin Abdullah bin Hasan bin Tahab bin Yahya bin Al-Hadratin Masih Jami'ah Nahdlatul Ulama Husain Khasah Simbahi Hashim Asyari Bila Khadim Masih Alif Adal Kitab Syahali Ma'asam Lana walahumul Fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Al-halatu saniyatu Al-halatu utawi tingkah as-saniyatu yang kedua. Ingat pembahasan ini pembahasan bab tawassul. Haliyah yang pertama kemarin itu diceritakan terkait tawassul yang dilakukan itu kan ada tiga jenis. Pertama sebelum kejadian. Bangko yang ini pas kejadian. Maksudnya gimana? To be continue tulisannya akan diterangkan lebih lanjut. Iku at-tawassul tawasul karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bidzalikan naui kelawan mengkono-mengkono macam. Ba'da khalqihi setelah kedadiannya Kanjeng Nabi. Fi muddati hayatihi dalam semasa kehidupan Kanjeng Nabi. Fayadullu mongko nuduhaken lidzalika maring mengkono-mengkono dzalikan nau ba'da khalqih apa mahadis rawa yang telah menceritakan ing hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah Imam Ibnu Majah wal Bukhari Imam Bukhari wal Hakim Imam Hakim wa Ahmad dan Imam Ahmad an Utsman bin Hanif dari sahabat Utsman bin Hanif anna rajulan dhariral basari ada Nabi suatu saat ada seseorang yang buta yang datang kepada Nabi anna rajulan ing sedune wong lanang dhariron kang ora weruh dhariral basari kang ora weruh penglihatannya peningale iku atas sowan annabiya iku atas sowan sapa rajul annabiya sowan marang Kanjeng Nabi. Faqala mongko matur sapa wong rajul kersa nuwun tuan Allah Allah ayu afiyani untuk menyembuhkan kula ing yen to marasaken sapa Allah ing ingsun lengkape kan. Suatu saat datang seorang laki-laki kepada Nabi dengan kondisi dia tidak bisa melihat. Dan dalam kondisi itu orang itu sowan dan matur menghadap Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mbok yo kula niku jenengan dongane yang Allah taala bendang sehat. Kala ngendika sapa jeneng Nabi insikta lamun karep sapa sira da'auta mongko donga sapa sira wa insikta lamun karep sapa sira sabarta mongko sabar sapa sira fahuwa mongko te sabar iku khairul laka luweh bagus keduwe sira. Jadi Kanjeng Nabi pas ketika disowani dan dimintai doa itu Kanjeng Nabi ndonga apik kanggo sampean, sabar juga bagus untuk sampean dan sabar itu adalah yang lebih bagus-bagusnya untuk kamu. Ora kok enek wong mara bid'ah ora.
Kanjeng Nabi malah dawuh, malah menasihati ora kok langsung ora oleh. Dongakne wong liya ki ora oleh. Bukan seperti itu. Jadi karena gini, tawasul kan artinya enake ngomong kan lantaran bahasanya. Sementara tawasul itu kan bahasanya kita itu memposisikan orang-orang yang soleh sebagai pintu gerbang cara kita berkomunikasi kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Karena kita bahasanya seolah-olah kita itu merasa belum pantas untuk jaluk dewenya Allah. Lah minta kepada Allah jalurnya pasti komunikasi. Karena orang itu kalau tidak bisa berkomunikasi tujuannya nggak teko. Itu jelas sudah. Sampean mau butuh apapun paling enak. Contoh mbak-mbak pengen komunikasi, pengen oleh kiriman yang bahasanya kirimannya melebihi dari apa yang biasa didapatkan, karena ada kebutuhan A, B, C, D, E, F, G, kebutuhannya nambah. Maka jalur yang butuh diutamakan pertama adalah bagaimana cara berkomunikasi yang wong tua, sehingga jalur komunikasinya banyak. Maka sehingga tawasul itu yaitu menemukan satu titik untuk menjadi pintu gerbang yang Allah Ta'ala. Karena kalau itu nanti pemahaman yang awal itu keliru kabeh, maka orang ini, seorang yang buta ini memposisikan Nabi itu sebagai pintu gerbang ke Gusti Allah. Soalnya langsung yang Allah nih, seorang ini merasa bahwa dirinya itu mungkin satu tidak pantas, dua nak sing ndonga aku rate mandi, maka butuh Kanjeng Nabi. Lah ini yang ditentang oleh orang-orang di luar kita, di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sementara mereka itu tidak konsisten ketika menentang. Karena biasanya gini, jangan mensandarkan sesuatu selain Allah. Engko nak yang selain Allah kafir, syirik, murtad dan yang lain sebagainya. Kowe nak ngomong kuwi. Sementara itu tidak konsisten. Maksudnya apa? Ketika memang konsisten bahwa setiap sesuatu yang dimusnadkan, disandarkan selain kepada Allah itu kafir, syirik, maka ketika ngomong kudu hati-hati. Karena nak peh nyang kuburan, tawasulan, sowan, njalukne donga jereke kafir. Lah terus bedane apa ketika kamu dari mana, Pak? Saya dari rumah sakit. Lah kenapa operasi? Operasi apa? Batu ginjal katakanlah. Oh, dokter kono mau mandi loh. Itu berarti pekerjaannya menyembuhkan kan sudah tidak disandarkan ke Allah, disandarkan yang dokter. Lah itu sudah tidak pas kalau ngomong jujur-jujuran, komitmen, konsekuen terhadap setiap perkataan. Apa dado-dado? Jadi kalau mau konsisten seperti itu, sehingga apa? Sehingga tidak semua yang diisnadkan kepada selain Allah kok dihukumi kafir, musik tidak. Ya buktinya sampean pemene lara gudik aku nak suntik, saya kalau suntik di puskesmas Poncol ana Gus mandi mriko obate. Gudik nak pemene yang parang ora tek mandi, laos ora tek mandi, mandine Poncol sing di puskesmas kae utawa dokter kae. Nak mriko mandi, selain mriko gak tek mandi. Itu kan berarti disandarkan perbuatannya Allah kepada dokter, pada sejatine bahwa perbuatan itu yang melakukan Allah, bukan dokter. Cuma enak-enake ngomong, alus-aluse ngomong, manis-manise lambe, iku lak penake apa dokter kono sing mandi. Tapi atine tetep bahwa aku sampean hatinya manteng bahwa sing ngenai pekerjaan, yang melakukan pekerjaan agar bisa menyembuhkan dia cuma Allah. Karena seolah sok kuwi
Wong ngomong kan butuh manis-manis lambe tok. Atine orang ngomongne kuwi. Sementara terkadang kalau omongan itu diomongkan jujur-jujuran, wong ke mangkel. Contoh, Teguh ditekoni Raka, Teguh sanggo etan. Nyandi Kang Teguh kok etan. Arep nyandi ngulon. Kuwi lak bener kuwi. Raka teko enek tengah, Teguh sanggo etan. Teguh arep ngulon yang dalem, tekoni Raka. Go Mas Teguh nyang di ngulon saka ndi ngetan. Kuwi bener banget kuwi jawabane. Kaya mbak-mbak tekoni yang di ngidul saka ndi saka lor. Itu kan bener pertanyaannya. Cuma sing ngrungokne kan yang komen gatel kuwi. Ya seperti itu. Maka terkadang omongan itu meskipun bener, cuma orang kepenakne. Sehingga itu menjadi kesepakatan nak ngomong ngono kuwi mesti ketolak dalam artian apa? Dadine ora pas. Karena di kita itu di Islam itu kan juga mengenal istilah al-adatu muhakkamah. Paham toh? Adat kuwi sosok dadi hukum. Lah adate ki piye? Oh, manis-manise lambe sak belakane, ngomongi sing penak. Karena sok kuwi butuh kereng barang, sok memang butuh manis-manis lambe kuwi. Makanya terkadang apa yang diomongkan tidak menyesuaikan apa yang ada fitih nih di dalam hati. Cuma omongan itu penting untuk hanya sekedar nanti nggawe suasana menjadi lebih baik. Karena terkadang itu juga tidak pengaruh. Lha sampean ibaratnya memang Raka itu bertanya kepada Teguh. Itu kan cuma tekok-tekok apa manis-manis lambe tok. Lung bendina ya cedhok ya ora tau tekok ya biasa. Ya kaya sok-sok seorang laki-laki kepada istrinya. Sok-sok mau nek aku nggodoni di akhir sampean ngayu dek biasa. Jawabannya malah ngono. Karena ya itu bahwa terkadang itu ya wis ngerti nek kuwi ayu dan tapi saya tidak akan mungkin ngomongne bojone wong liya kuwi ayu. Karena kalau jadi dituthuk ya aku malah. Karena apalagi lagi omongan itu terkadang ya cuma untuk sekedar bagaimana menjadi lebih manis, jaga hubungan. Bukan menunjukkan kesejatiannya seperti apa. Karena pasti wong wedok ayu ki yo akeh, tapi saya ndak akan mungkin cethuk, Mbak. Oh, sampean ayu, Mbak. Terus sampean ayu ndak iki Gusti entir apa piye? Cuma omongan itu difungsikan kepada apa yang waktu itu kita omongkan. Tawasul pun seperti itu. Tidak semua yang disandarkan kepada selain Allah itu dihukumi kafir. Karena terkadang ya omongan-omongan nih, apalagi kita sebagai orang Jawa terkadang papan gawa empan, papane piye diempane seperti apa. Maka memang loh sok-sok nak dijawab beneran malah ngamuk. Dan anehnya ketika hukum sebuah omongan yang namanya komunikasi, ya komunikasi verbal, lisan itu kan enak istilah kalau di Inggris itu illusionary acts, ada speech act. Engko mbiyen skripsiku ngono kuwi. Meneliti tentang orang itu kalau ngomong A, itu tujuannya apa tuh? Soalnya kalau gatekne omongan sosok ya ruwet. Contoh lagi, ketika Isom beberapa waktu yang lalu diumumkan orang leh merconan yang abah Isom teko omah cuma menang ae. Kan krungu masalahnya. Saya tidak ngomong apapun ke Isom. Terus Isom balik ngono, "Bah, ayo bah tuku jajan sitok ae." Ngono tok. Pas lewat ke Parang sitok ae bah, sitok ae mampir nyang Alfamart. Ternyata sitok ae kuwi 1A, 1B, 1C. Ketika masuk di Indomaret, setelah itu bawa nggawa mercon sing gedhe, nggawa ngene. Dan ketika saya ngomong nang ora oleh lo merconan, itu malah merconan. Tapi terus no merconanmu karo mlilikan.
Terus no, ayo sumeten saiki malah menang. Lah, itu kalau maksudnya omongan seperti apa kayak gitu? Kayak seolah-olah adik sampean, kamu itu punya adik yang naik apa jenenge? Pohon, sampean ngomong meduno malah gak medun, kon munggah malah medun. Itu namanya omongan. Ada makna-makna tersembunyi dalam sebuah omongan. Maka tidak semua omongan kuwi, ya, tidak semua omongan kuwi bisa diartikan sesungguhnya. Contoh ketika anak wong lanang selalu merayu kekasihnya, merayu bojone, mesti enek butuh iki. Iki besok mbak-mbakku ditenono. Pokoke nek wis mulai nyedak, mesti enek butuh iki. Karena prinsip itu secara psikologis wong lanang gak mungkin nyedaki nek ora enek butuhe. Ya, kuwi sampean catet. Seorang laki-laki itu kalah karo mripat wong lanang. Sampeyan ngono. Nek wong wedok kalah karo omongan. Itu secara psikologis dasar. Maka wong lanang kok rayu model kaya apa? Wis kok rayu model kaya apa? Karo omongan wis ora tembus, wis jelas. Tapi nek wong dandang saiki ae ali semalik kok wong lanang iki. Itu prinsip psikologis, tapi beda nek wong wedok. Masa selanang burik wireng gak belatane tapi lamis lambene wis. Pinter ngrayune kuwi terus gombal mukio-mukione gombal dienggo kabeh. Kena kok. Kena. Karena memang jalur psikologisnya masuknya ya kalau laki-laki lewat mata, perempuan lewat telinga. Wis kok gladrah kok dinding. Langsung balik nih. Kola matur sapa rajul fathu mongko kersa ndongakne tuan ing Allah. Fathu mongko kersa ndongakne tuan hu ing Allah. Kala ngendika sapa Utsman fa amarahu mongko perintah sapa jeneng Nabi hu ing rajul ayyatawaddu ing wudu sapa rajul wa fayuhsinu mongko bagusi sapa rajul wudu'ahu ing wudu'e rajul wa yad'u lan donga sapa rajul bihadzal du'a kelawan ikilah doa. Kemudian laki-laki itu sama Rasulullah disuruh untuk berwudu, dan setelah berwudu doanya seperti ini. Allahumma ya Allah, inni saat temune kawula iku as'aluka minta kula, saya itu meminta kepada panjenengan, wa atawajjahu lan madhep kula hu dateng tuan ilaika bin nabiyika kelawan hake nabi nit panjenengan rubani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabi rahmatin yaiku nabi kang rahmat. Ini sesungguhnya saya Allah iku tawajjahtu madhep kaula bika kelawan tuan ila rabbi. Ini kata kuncine ila rabbi, dateng pangeran kaula fi hajati ing dalam hajat kula, fi hajati ing dalam hajat kula, hadi kang ikilah hajat litubdo supados dipun tekaaken apa hajat li keduwene kawula. Allahumma duh Gusti Allah syafi' mugi nerangaken mugi nrimo syafaat tuan hu ing Kanjeng Nabi fi dateng fiya dateng itu. Jadi donganya gitu, Allahumma inna as'aluka atawajjahtu ilaika binabiyika Muhammadin nabiyir rahmah, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadihi litubdo li, Allahumma syafihu fiyya. Jadi di situ kata-katanya jelas, ya Allah, saya meminta menengadahkan tangan kepadamu, menghadap kepadamu beserta
beserta binabiyika, beserta menggunakan nabimu. Dalam artian bukan kok menggunakan, tapi pintu gerbangnya adalah Kanjeng Nabi. Sowan karo zat sing bener-bener dikasihi Allah Ta'ala, yaitu zatnya Kanjeng Nabi. Yang dihadirkan adalah kehadirannya Kanjeng Nabi, dihadirnya dirawuhnya untuk apa? Membuat tawasul. Setelah itu baru hajat kula niki ya Allah. Qala ngendika sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, hadza utawi iki hadis iku hadis hasanun yang hasan, sahihun tur kang sahih, gharibun kang gharib ila min hadal wajhi angin saking iki wajah. Wa sahahu lan milang-milang sahih. Hu ing hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi wa zadalan nambahi sapa Baihaqi. Faqoma mangko jumeneng sapa rajul. Waqat absara lan teman-teman wis weruh sapa rajul. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat fa fa'ala mengko nglakoni sapa ar-rajul wong lanang wa fa bari'a mengko waras sapa rajul lil hali ing dalam saknalika. Dan di konteks itu Imam Baihaqi menambahkan kemudian pasca berdoa seorang laki-laki yang buta tadi berdiri dan sudah dalam kondisi sembuh. Jadi doanya yang Allah Ta'ala dikabulni. Lewat sopo? Lantaran tawasul kepada Kanjeng Nabi. Fafi hadal hadisi, mangka iku yang dalam ikhlas hadis dalilun tayo dalil wadihun yang jelas pertelo clear clean ala jawazi tawasuli ing atase wenange tawasul wa tawajjuh lan madhep kelawan Kanjeng Nabi bihi wa tawajjuh lan madhep bi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitsu allama sekirane mulang-mulang sapa Kanjeng Nabi adz-dzarira ing wong kang ora weruh peningale zalika ing mengkono-mengkono doa wa amalan perintah sapa Kanjeng Nabi hu ing rajul bihi kelawan mengkono-mengkono doa. Jadi di situ jelas bahwa Kanjeng Nabi ketika dimintai doa untuk mendoakan kepada Allah, Kanjeng Nabi tidak memarahi seorang yang buta itu, tidak melarang orang yang buta itu, tidak. Bahkan Kanjeng Nabi mengajarkan caranya berdoa, dan di situ diajarkan caranya tawasul langsung sama Kanjeng Nabi diajarkan, Allahumma inna as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyika. Dan tingkah yang kedua ini saat apa? Nabi masih hidup. Sebelumnya, sebelum penciptaan sing donga sapa? Nabiullah sapa wingi? Nabiullah Adam meminta mahfirah atau tobat dari Allah. Kalau hari ini dicontohkan bahwa Nabi sudah sampun kewahyon, masih hidup, dan ada orang yang di situ dalam kondisi buta pengen disuwuk Kanjeng Nabi. Disuwuk itu bahasa Arabnya diruqyah, bahasa Jawa nek disuwuk. Enggak ono ruqyah karo suwuk ku ya padha wae. Bedane apa jenenge? Bedanya apa? Ya lafate sitok bahasa Arab, sitok bahasa Jawa. Isine apa? Donga. Donga apa? Ya donga persuwukan. Ya sama saja, karena di ruqyah itu mulai zaman sebelum Kanjeng Nabi sudah ada. Dan ketika Kanjeng Nabi oleh kewahyan mendapatkan syariat keagamaan, ruqyah disyariatkan sing biyen mantra-mantra sirah jelas menjadi mantra-mantra yang lebih jelas dengan menggunakan Al-Qur'an, dengan menggunakan donga-donga saka Kanjeng Nabi. Suwuk ya ngono padha wae. Donga-donga sing saka Kanjeng Nabi ya akeh. Tapi nak sakniki nek pamane pelatihan suwuk ora keren. Sing keren apa pelatihan ruqyah, kan sing keren ngono jare. Jadi ada pamane nek tulisan engko dibuka pendaftaran suwuk masal, ora keren. Sing keren ruqyah masal. Tapi karena nanti belum paham masalahnya menjadi masalah.
Lha apa saiki nganggep jin kabeh kan ora pas. Padahal jin pula merke akeh, enek lepis, enek lea. Al-halatu salisatu, al-halatu utawi tingkah satu yang ketiga. Pertama sebelum Kanjeng Nabi ada, kedua setelah Nabi ada, yang ketiga iku at-tawassul tawassul bi kelawan Kanjeng Nabi ba'da mautihi sakwise kapundhute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayadulu mongko nuduhaken lidzalika marang mengkono-mengkono tawassul apa mahadis rawa yang telah meriwayatkan ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani fil Mu'jamis Shaghiri ing dalam kitab Mu'jamis Shaghir wal Kabir dan Mu'jamil Kabir anna rajulan yaiku setuhune wong lanang iku yahtalifu riwariwi sapa rajul ila Utsman bin Affan maring sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu fi hajatin ing dalam hajatnya lahu kedue rajul fakana mangko ana sapa Utsman iku layal tafitu ora noleh sapa Utsman ilahi maring rajul wala yang dulan orang ningali sapa Utsman fi hajati ing dalam hajate rajul falakia mangko ketemu sapa rajul Utsman ibnu Hanif Utsman bin Hanif fasaka mongko madulaken sapa rajul zalika ing mengkono-mengkono riwali ilahi maring Utsman bin Hanif. Suatu saat ada seorang laki-laki yang sebenarnya punya keinginan, sebenarnya punya hajat yang pengen disampaikan kepada sahabat Utsman bin Affan. Sahabat Utsman itu salah satu sahabat di Khulafaur Rasyidin sing paling pemalu itu sahabat Utsman. Jangankan apa, sangkek malu nih malaikatnya izin karo sahabat Utsman. Lah, suatu saat ada seorang laki-laki itu wirawiri ngalor ngidul ibaratnya kayak sampean arep sowan arep apa nembung apa maju mundur maju sak belatane bulet ae arep ngomong teko nggon lali wis ngono kae. Yaitu dilakukan orang itu akhirnya ketemu seorang laki-laki itu dengan sahabat juga yang namanya Utsman bin Hanif kemudian curhat faqala mongko ngendika lahu maring rajul sapa Utsman bin Hanif ikti nekanono sira almidota ing tempat wudu fatawaddoa mongko wudu sira sumakti mongko nuli nekanono sira al masjida ing masjid fasolli mongko salat to sira fihi ing dalem masjid rakaatane ing salat 2 rakaat summa mongko nuli kul dunga sira wis ngene ae Kang sampean habis ini wudu di masjid setelah wudu di masjid sampean salat 2 rakaat setelah 2 rakaat sampean berdoalah Allahumma duh Gusti Allah ini setuhune kula iku as'aluka nuwun kula ka ing tuan wa atawajjahu lan madhep kula hu dhateng tuan ilaika dhateng tuan binabiyika kelawan tawasul pangkate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi rahmah ya Muhammadu he Muhammad ini saestunipun ingsun iku tawajjahtu madhep kula kelawan panjenengan atawajjahtu madhep kula bika kelawan panjenengan ila rabbi dateng pangeran kula fayakti mongko nekakaken sapa Rabb hajati ing sak hajat kula. Doanya yang disampaikan sahabat Utsman bin Hanif ini adalah doa yang dulu diriwayatkan oleh Imam Baihaqi. Sewaktu Kanjeng Nabi mengajarkan doa tersebut kepada orang buta yang ingin diberikan kesembuhan. Tapi waktu ini Kanjeng Nabi sudah wafat. Dan itu zamannya siapa? Sahabat Utsman, Khulafaur Rasyidin. Maka tidak akan mungkin seorang sahabat Nabi selevel Utsman bin Hanif, selevel Utsman bin Affan mengajarkan sesuatu yang itu salah. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Karena itu masih sangat dekat dengan Kanjeng Nabi. Apa yang diajarkan itu berarti apa sesuatu intisari dari Islam itu sendiri.
Dan di sini saja diajarkan untuk tetap menggunakan tawasul kepada Kanjeng Nabi. Pintu gerbangnya Kanjeng Nabi kepada Allah. Dan ini menjadi apa? Hajatnya juga dikabulkan oleh Allah. Warawalan cerita sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi Ibnu Saibah lan Imam Ibnu Saibah bisnadin sahihin kelawan isnad kang sahih. Anan nasa setune menungso iku asobahum. Maknane ing menungso apa qahtun kepahilan fi khilafati Umar radhiyallahu anhu, dalam khilafah Umar radhiyallahu anhu. Faja'a maqasawan sapa Bilal bin Haris, sahabat Bilal bin Haris radhiyallahu anhu, ila qabri Nabi maring pesarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareane Kanjeng Nabi di Masjid Nabawi. Itu di Raudhah. Itu dulu rumahnya Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan iso ndang ziarah yang Mekah Madinah. Kala ngendika sapa Bilal, istasqi krasa nuwun istasqi njaluk udan. Wis enake ngomong ngono ah. Kula niku nyuwun jawah li ummatika krana kebetahan umate panjenengan. Fa innahum mongko setuhune umat tuan iku halaku kerusan sapa ummah. Fatahu mongko nekane ing Bilal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami di dalam tidur. Wa ahbarahu lan aweh kabar sapa Rasulullah anahum ing setuhune ummah iku yusqauna bakal den paringi udan sapa ummah. Jadi suatu saat paceklik, suatu saat musim kemarau yang sangat panjang. Dan di musim kemarau yang sangat panjang itu apa? Akhirnya ada seorang sahabat namanya Bilal bin Haris sowan ke makome Kanjeng Nabi. Enek kono tawasulnya Kanjeng Nabi. Tawasulnya piye? Istasqi li ummatika fa innahum haliku. Pomone diartikan Kanjeng Nabi mbok ya disuwune teng Allah taala. Mbok ya jenengan mintakan kepada Allah taala agar segera turun hujan. Enggak. Iki asline njaluk nyang Allah apa njaluk nyang Kanjeng Nabi? Mintanya kepada Allah. Seperti halnya ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Itu kan ya Rabbi bil Mustafa, he zat Allah Ta'ala yang menjadi Tuhannya orang-orang yang makhluk yang terpilih. Sapa? Makhluk yang terpilih itu Kanjeng Nabi. Itu disandarkannya Kanjeng Nabi menjadi pintu gerbang tawasulnya, tujuannya tetap Allah. Kalau dibilang singgawa masalah jenenge sahabat Bilal bin Haris. Masalahnya apa? Musim kemarau yang panjang. Yang bisa memberikan hujan Allah Ta'ala. Cuma sahabat Bilal bin Haris merasa arep njaluk dhewe nyang Allah Ta'ala ki aku ki sapa? Saya punya derajat apa sing digawakake pangkate Kanjeng Nabi. Pintunya adalah Kanjeng Nabi, jalurnya Kanjeng Nabi. Sehingga karena Allah Ta'ala ku ndek kekasih yang namanya Muhammad, ndek kekasih para wali, para nabi, ku ndek kekasih apa yang dijandarkan kepada itu, sehingga Allah Ta'ala menurunkan apa yang menjadi permintaan orang-orang itu. Ngabul nih, tawasule kan seperti itu. Mintanya bukan kepada orang itu, tapi disandarkan kepada orang itu. Maka Kanjeng Nabi tiba-tiba datang dalam tidurnya sahabat Bilal bin Haris dan memberi kabar bahwa nanti akan segera turun hujan. Dan mimpi kalau ketemu Kanjeng Nabi itu mimpinya mesti benar. Tidak ada yang bisa meniru mimpinya. Mimpi ngimbo-ngimbo tadi Kanjeng Nabi, meskipun kuwi jin ora iso. Ya, tidak bisa. Kalau jin meniru-niru mungkin
datang kepada seorang lewat mimpi, dan ini sing ditiru Kanjeng Nabi kobong. Karena apa? Gawe wong ngimpi A, ngimpi B iku iso. Wah, aku pengen mimpi ketemu kae. Japri dhisik. Engko iso. Enek carane. Kan semua itu kan cuma sekedar butuh password. Nah, contohnya apa? Contoh gini. Iki lah jam 3:04. Lah, sebenarnya ngajiku iku lah bar maghrib. Tapi nanti ngaji saat ini bisa disetting tampilnya habis maghrib. Caranya gimana? Di pengaturan di YouTube, pengaturannya itu engko enek apa? Dijadwalkan. Ketika passwordnya masuk di toto kabeh, nanti jam 6 juga tampil di situ. Itulah diprogram. Padahal ngajine saiki programane, tapi nanti tampilnya di nanti jam 6 itu namanya pemrograman. Bisa, semuanya bisa. Mimpi ya iso. Sing penting ngerti password-e. Aku pengen mimpi engko bengi ngopi karo Pevita Pierce. Iso. Di password. Lah krana iki streaming ora pas ngono ngerti wong-wong dungane piye password-e. Karena ketika softwarenya sudah dapat, programnya sudah dapat, terus akhirnya ketika iya kayak lah pemene raka nginstal Windows, install apa-apa kan pasti enek serial number-nya toh. Jadi serial number itu kan codingnya itu kode untuk membuka banyak hal. Ketika aku dimasukkan Office-nya wis kena, Windows wis kena, akhirnya mau gawe PowerPoint iso, Excel iso, jadwalkan opo, semuanya bisa. Maka terkadang orang itu butuh download, terkadang orang itu butuh upload. Nak download ke nyedot, nak upload ya apa? Menyuguhkan. Downloadku pas kapan ini ki? Downloadku biyen pas enek tebu ireng, downloadku pas enek gasen, downloadku pas enek bacem, downloadku ngono kuwi biyen. Enek Jombang ngono. Download apa? Rumin ngaji karo Yai Ishaq Latif, Yai ngaji karo Yai Habib, ngaji karo Yai Marzuki Mustamar, iku download. Download cara saiki. Download cara zamane wali beda lagi. Downloadnya seperti apa? Kanjeng Sunan Kalijaga download 3 tahun lewat apa tirakat. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani 25 tahun download enek padang pasir mangan roti garing tak balatane kuwi poso kuwi download apa? Download kemampuan dari Allah di download kabeh. Lah krana saiki download iku kesuwen nak kanca-kanca akhirnya nyedak ya apa sing penting cedak karo yai ngodang sing apik tenan yo tetep belajar engko akhirnya apa ketika di share it luwih cepet. Ngerti to share it? Jadi share it luwih cepet. Nak biyen bluetooth aja infrared lemot. Bluetooth to saiki share it. Masih penting nyedak ngodang api sak balatane nyedak. Akhirnya apa? Engko krana gelem nyedak ya bertawasul, bahasanya tawasul lah nyedak menggunakan apa yang harus digunakan moro-moro ora kok di-download tapi ilmune di-share it. Nah, ilmune di-share it langsung moro-moro menerima banyak ilmu dan penak lep masuk selesai. Nah, untuk kode zaman dulu itu sebenarnya dilogikakan hari ini ya ketemu. Yang tidak ketemu kan keterbatasan keilmuan kita, keterbatasan rasionalitas kita. Arep rasional ini orang ketemu sehingga iki maksudnya piye ya. Lah ditawasul itu kan ya jenenge bab lantaran. Ya kudu bagaimana kita golek-golek perkara sing dianalogikan untuk bisa menjadi lantaran.
Lantaran hari ini apa? Dulu kalau orang ngomong banter ora iso kudu gerok-gerok. Nah, saiki cukup butuh mic pertama, teknologi pertama lantaran ya butuh mesin enek kabel. Tapi hari ini sudah mulai berkembang, ora butuh kabel otomatis tapi kudu duwe pemancar. Kalau tidak punya pemancar tidak bisa. Pemancar itu yaitu mang subjeknya apa, objeknya apa, lantarannya apa. Jalur cetok ketemu, gelombangnya cetok ketemu, frekuensinya cetok ketemu. Seperti halnya ada pertanyaan gini. Kula niku memberikan Fatihah kepada orang satu, kepada orang dua, kepada orang tiga. Itu kalau 3 Fatihah karena 3 orang, itu insya Allah sampai. Tapi kalau muncul pertanyaan, lah ini 1 Fatihah, tapi kok dikirim nih ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pertama Kanjeng Nabi, wa ala alihi keluargane, wa sahbihi sahabati, wa azwajihi bojo-bojone Kanjeng Nabi, wala jami muslimin wal muslimat, mulai akeh lagi, wal mukminin wal mukminat. Ora cuma kuwi al ahya minhum wal awat, sing urip karo sing mati ya difatikahi. Kau kabeh kuwi berarti pomone saiki enek wong 2 miliar. Wong Islam 2 miliar. Didum Fatihah sitok kuwi nang ngedum piye? Ayo logika berpikir hari ini. Fatihah sitok, hadiah nyang wong akeh. Lah kuwi piye? Apa sitok bagian setengah sak cuwilane huruf sitok akhirnya apa sebagai butiran debu huruf Fatihah didum wong 2 miliar. Logikanya gimana? Sederhana. Setiap habis Isya hari ini itu kalau di RCTI sinetronnya adalah Ikatan Dinas. Ya. Judulnya apa jenenge? Walau jauh di mata tapi dekat di doa lagunya. Aku merindukanmu. Aku ingin dipaksa kon nyanyi ya. Lah, sinetronnya satu, tapi nyapo wali-wali mbak-mbak kuwi kabeh iso ndelok, mbak-mbak iso ndelok, sing enek Papua iso ndelok, enek Kalimantan iso ndelok, enek Sumatera iso ndelok, enek Maumere iso ndelok, bahkan di luar negeri bisa lihat. Dan melihatnya semuanya ya juga sama. Tidak kok nanti bahasanya nyuwun sewu. Apa namanya? Pemeran Amanda Malopo diganti Omas, yora. Semuanya Amanda kuwi. Semuanya nanti ceritanya ya kuwi padha, ceritanya semuanya sama. Padahal itu apa dari pemancar satu saja. Lah, krono pemancarnya satu disiarkan langsung atau dipancarkan oleh satelit yang itu disebarkan ke seluruh cakrawala gelombangnya masuk di setiap rumah yang di situ ada TV-nya, sehingga penerimaan semua orang ya tetep podo. Wajahe Amanda ki ya ngono kuwi, ayune ya ngono kuwi, sing lanang gagahe ya ngono kuwi. Pas sing Ade Govinda nyanyi ya ngono kuwi, sing nyanyi Fadli ya ngono kuwi. Jadi orang kok wajahnya mundak perot, sing TV ini mundak orang jelas. Tidak semuanya memperoleh siaran wajah yang sama, audio yang sama, visualnya sama. Orang dadak bingung nak ngedum. Fatihah itu kan juga seperti itu. Doa kan juga seperti itu. Si penting tak siar nih, celek. Dan di sana ada antena-antena yang siap menangkap oleh podo. Kecuali apa antena nih rusak. Tak ngono tok. Sing rusak apa sing nyarne rusak, sing nrimo ya rusak. Wis ora ikhlasan, rusak kabeh niku. Ya kayak kemarin nyuwun sewu ada tokoh agama yang tidak, yang bahasanya memfatwakan bahwa doa itu kepada orang yang mati itu tidak sampai. Maka ketika dia mati pengumumannya cuma telah meninggal. Ya wes.
Terus arep piye lho, engko sama halnya ketika engko tak pancar nih Fatihah, tak pancar nih doa dari sini, tak kirim yang kono. Lho antenane bodol lho kono. Lak tuas nganggur, aku ngono tok, lak tuas nganggur. Mending ndongakne sing liya. Lho kono didongakne ora gelem lho. Di situ didongakkan ndak mau sehingga pengumumannya ya gitu. Ikut berduka cita telah meninggal dunia Kiai titik wis bar kuwi. Enek sing dongane semoga arwahnya diterima. Donga kira teko. Ngono iku. Parane kan seperti itu nanti akhirnya. Maka butuh keselarasan, pemancarnya bagus, antenanya juga bagus, TV ini ora bodol, ketemu celek siarannya kita kabeh. Lah hari ini melogikakan ngadume pahala bacaan itu seperti itu. Karena lagi-lagi tidak semua yang kelihatan itu tidak semua yang tidak kelihatan itu tidak ada. Bisa saja itu karena keterbatasan penglihatan kita. Contoh, sing marai HP iso siaran itu karena di situ ada sinyal, ada gelombang. Lah pertanyaannya, sinyal itu apa kena didelok? Ora kena, tapi polanya ada. Kayak dene listrik iku ora kena kok dilok mripat kuwi lak ora kena. Tapi nak kok dilat kroso kok sampean. Ora percaya jajalan, Mbak. Untuk kono listrik kaya apa? Ora dilaten kabel. Kroso ilat buntal. Tidak semua yang tidak kelihatan secara mata itu tidak ada. Bisa saja penglihatan kita yang masih terbatas. Tekan di mana? Wa ammal jawazut tawassuli kuwi ya. Wa ammal jawazu tawassuli dan adapun utawi dalil wenangi tawassul bi ghairi nabi kelawan liyane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minal auliya saking pira-pira wali wasolihin lan wong saleh kaya dulu mengko nuduhaken lidzalika maring mengkono jawazu tawassul apa mahadis rawakang menceritakan sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi sahihi dalam sahih Bukhari Anas radhiyallahu anhu saking Anas radhiyallahu anhu an Umar bin Khattab saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kana ono sapa sahabat Umar iku idza kuhitu tatkalane kepahilan sapa menungso kebahilan mang maksudnya paceklek mang lo ya istasqa mongkon nuwun tumurun udan sapa Umar bil Abbasi kelawan tawasul ing Imam Abbas bin Abdul Muthalib faqala mongko ngucap sapa Umar atau berdoa sapa Sayyidina Umar Allahumma duh Gusti Allah inna setuhune kita iku kuna ana sapa kita ana iku natawassalu tawasul sapa kita ilaika maring panjenengan bin nabiyina kelawan lantaran nabi kita fataskina mongko mugi nurunaken udan tuwan dhateng kita wa innalan setuhune kita iku natawassalu tawasul sapa kita ilaika dhateng tuwan bi amin nabiyina kelawan pamane nabi kita faskina mongko mugi-mugi paring udan tuwan nah dhateng
kita kala ngendika sapa Anas fayuskuna maka den turunaken udan. Ingat, sahabat Umar adalah seorang sahabat Khulafaur Rasyidin yang menjadi penggantinya sahabat Abu Bakar. Abu Bakar insya Allah selama mangsa sekitar 2 tahunan diganti oleh sahabat Umar, dan sahabat Umar itu orang yang paling terkenal, sahabat yang paling kenceng terhadap semua hal. Kenceng maksudnya apa? Kenceng tegas terhadap urusan fikih, tegas terhadap urusan syariah. Itu sahabat Umar. Lah, dasarnya seperti itu. Pengembangannya apa? Tidak akan mungkin sahabat Umar mengeluarkan sesuatu fatwa atau yang lain sebagainya, mengeluarkan suatu hal terkait hubungan dengan keagamaan kalau tidak ada dalilnya, kalau tidak ada dasarnya, atau ngawur tidak mungkin. Pasti semua disandarkan kepada Kanjeng Nabi. Itu sahabat Umar. Dan sahabat Umar termasuk sahabat yang benar-benar visioner. Itu sahabat Umar. Visioner itu jauh ke depan, berpikirnya jauh ke depan. Coba bayangkan ketika Quran waktu itu tidak diusulkan oleh sahabat Umar, berusul yang sahabat Abu Bakar untuk menulis mushaf, untuk menulis Al-Quran, dikumpulkan dalam satu mushaf. Hari ini seperti apa? Usul pertama yang mengusulkan untuk ada penulisan Al-Quran adalah sahabat Umar. Waktu kekhalifahannya sahabat Abu Bakar. Dan kalau tidak diusulkan maka pasti repot, karena kita tidak punya akhirnya teks-teks tentang Al-Quran yang sesungguhnya. Akhirnya karena sahabat Umar mengusulkan menjadi Quran hari ini. Tulisannya jelas, itu ada. Tarawih pertama kali, kemarin masih ingat pembahasan. Enek panitia lanang, panitia sing ngurusi wong wedok untuk pengumuman ngumpulne wong-wong kon padha traweh untuk traweh di masjid. Akhirnya sampai hari ini berkembang, muncul traweh di masjid dan yang lain sebagainya. Itu diprakarsai zaman pertama panitianya Sayyidina Umar. Begitu juga di ini istisqa, salat minta hujan. Suatu saat di sana terjadi musim kemarau, paceklik. Akhirnya Sayyidina Umar berdoa kepada Allah Ta'ala. Pertama bertawasul kepada Kanjeng Nabi. Setelah tawasul kepada Kanjeng Nabi, bertawasul kepada pamannya Kanjeng Nabi. Pamannya Kanjeng Nabi siapa namanya? Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim dilahir. Jadi ini menjadi prudensi hukum bahwa bertawasul kepada selain Nabi itu boleh, diperbolehkan. Sopo yang pertama mencontohkan? Contohnya Sayyidina Umar. Sopo sing wani ngomong Sayyidina Umar bid'ah? Lah lucu, apa sapiro arep ngomong Sayyidina Umar bid'ah. Wa qalalan ngendika sapa Umar radhiyallahu an. Lamastaqo tatkalane nuwun tumurun udan sapa Umar bil Abbasi kelawan Imam Abbas radhiyallahu an. Ya ayuhan nasuhe eling-eling para menungso, inna rasulallahi setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yaro ningali sapa Kanjeng Nabi lil Abbasi maring Abbas ma kaya oleh yaro ningali sapa anak ma yarul waladu kaya oleh ningali sapa anak lil waladi maring wong tuane. Fakta tu mongko padha manut sira kabeh bihi kelawan Rasulullah fi ammihil Abbasi dalam pamane Rasulullah aran Sayyidina Abbas. Wa takhidhu lan padha dadekno sira kabeh hu ing ammah wasilatan ing wasilah ilallahi maring Allah taala. Kemudian sahabat Umar bahkan berpesan dan bercerita bahwa Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu saat memandang Sayyidina Abbas seperti halnya
cara pandang anak kepada orang tua. Maka kamu semua harus ngikut kepada pamannya Kanjeng Nabi, dan boleh kamu jadikan wasilah tempat pintu gerbang meminta kepada Allah. Wa fi'lu Umar utawi lampai sahabat Umar radhiyallahu an iku hujjatun menjadi hujjah liqaulihi nguataken marang dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha astune Allah taala iku jalan dadiaken sapa Allah taala al haqqa ing hak ala lisanil Umar saking ing atase lisane Umar. Dan diingat bahwa Kanjeng Nabi pernah dawuh, innallaha ja'alal haqqa ala lisani Umar. Allah Ta'ala itu telah memberikan lisannya Umar barang yang hak, atau telah menjadikan apa yang diucapkan Umar adalah suatu kebenaran. Saman arwani ngeyel Sayyidina Umar. Nak malaikat iku yang Sayyidina Utsman iku isin, nak setan yang Sayyidina Umar iku wedi. Wa qala lan ngendika sapa jeneng Nabi fi haqi dalam haqi Umar, laukana umpama ana iku ing dalem badhe sause ingsun sapa nabiyun Kanjeng Nabi, lakana mongko yekti ana sapa nabi iku Umar. Rawahul Imam Ahmad wa Tirmidzi wal Hakim. Jadi bahkan Kanjeng Nabi itu diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi pernah dawuh, ketika ada nabi setelahku, maka yang pas makomnya, yang pas nanti setelahku adalah Sayyidina Umar. Cuma nabi terakhir adalah Sayyidina Muhammad, sehingga tidak mungkin ada nabi yang terakhir. Tapi dengan perkataan nabi itu menunjukkan bahwa apa? Makome Sayyidina Umar. Nah, Sayyidina Umar itu punya posisi yang tinggi, enek mungguhe Allah Ta'ala karo Rasule. Warawa lan cerita sapa At-Tabrani, Imam Tabrani fil Kabir dalam kitab Al-Kabir an Abi Darda saking Imam Abi Darda radhiyallahu an, anna Rasulullah satemene Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasul, iktadau padha manut sira kabeh wabil ladaini lan wong loro min ba'di setelahku. Min ba'di setelahku berarti apa? Setelah wafatku. Sapa kuwi? Abi Bakar, yaiku Abu Bakar wa Umar lan Umar. Fa innahuma mongko stune Abu Bakar lan Umar iku hablullahi tambange Allah al mamdudu kang den olor. Waman lan sapa wong tamassaka yang berpegangan sapa wong bihima kelawan keduanya Abu Bakar dan Umar, faqat tamassaka mongko temen cekelan sapa wong bil urwati kelawan urwah al wusqa kang kuat, lang fisoma kang ora ana pedote iku maujud lah kedue urwah. Jadi Kanjeng Nabi bersabda bahwa kamu semua nanti setelahku yang kamu jadikan pegangan yang utama adalah dua orang. Siapa itu Kanjeng Nabi? Sahabat Abu Bakar dan Umar. Keduanya ini adalah tali-talinya Allah Ta'ala. Maka ketika kamu semua nanti berpegangan kepada kedua tali ini, kamu akan kuat, tidak mudah goyah, ora gampang mencela-mencele, karena kamu punya pegangan yang kuat, nyambung yang Allah Ta'ala. Wa inna mastaqo lan angin pasti nuwun tumurun udan sapa Umar radhiyallahu an bil Abbasi kelawan Imam Abbas radhiyallahu an. Walam yang taskilan ora nuwun tumurun udan bin sapa Umar bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam liyubayyina supaya nerangaken sapa sahabat Umar linnasi maring menungso jawazal istisqai ing wenange nuwun tumurun udan bi khairin nabi kelawan menggunakan selain Kanjeng Nabi. Wa inna dzalika lan sunni mengkono istisqa bi khairin nabi iku la kharaja ora ana kedusan iku maujud. Jadi
Apa yang dilakukan sahabat Umar ini menunjukkan bahwa tidak semua tawasul itu harus ke Kanjeng Nabi. Boleh menggunakan tawasul kepada selain Kanjeng Nabi. Di sini siapa? Untuk meminta hujan kita tawasul kepada sahabat Abbas bin Abdul Muthalib, salah satu pamannya Kanjeng Nabi. Summa qala wallahu a'lam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairi khalqi huwal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli awli minal awalil mutahimin ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana la maqsuda indana illa anta rabbana sallu ala nabi Muhammad. Ngopi dulu, biar greget. Bubrukers, yuk ngopi gajah. Acara ini didukung oleh Ayo Hidra Finansial.